Pa 12 May 2024 chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino olemekezeka Profesa Arthur Peter Mutharika anali pa mjamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre kumeneko ndithu anapangitsa msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi kumeneko kunabwera anthu ochuluka kwambiri ndipo mfundo zinalankhulidwa kumakamaka iwowa amenena kuti achakwera alole kuti zipani zina zizipangitsa misonkhano ya ndale komanso amanena kuti wina asabere zisankho makamaka zisankho zimene zikubwera mu 2025. De pano ndi Manyasa Voice Box pamene wabwera ndi amalawi osiyanasiyana amene tikufuna kuyika maganizo awo pamene kuno ndale kuyendetsa muno kwa dziko komanso kutsatira malamulo kukuyendera kuno kwathu Malawi. De pano tabweranso ndi Akeni Msonda amene nthawi zambuyomu adali achipani cha Democratic Progressive Party koma patakali pano iwowa ndithu ndi membala wa chipani chicho cha Malawi Congress Party. Ndi Msonda angofuna kuyika maganizo awo pa zimene zinanenedwa ku msonkhano umenewu ku Blantyre ndipo iwowa akhala ndithu pali mfundo folo zimene akufuna ndithu kuti agawane ndi Amalawi. Ka mfundo yamba akunena kuti achipani cha DPP asanene kuti achakwera amaletsa anthu kupanga misonkhano chifukwa ngati kuli chipani chimene chalola kuti democracy ikhazikike kuno ku Malawi ndipo akumalola anthu ambiri azipanga misonkhano ndi chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi achakwera. Number 2 iwo akunena kuti chipani cha DPP chisapusitsike ndi anthu amene anabwera ku mjamba chifukwa anthu amabwera ku msonkhano pa zifukwa zosiyanasiyana. Ena amangofuna ndithu kudzangoona kuti anafika ku msonkhano ndi ndani, ena amangofuna kusangalatsidwa chabe. Ndi a DPP asapusitsike kuti kunali anthu ochuluka amene adzavote. Number 3 akunena kuti ulendo opita ku Kenani kuti kapena kuti dziko linazayenda bwino ulipo ndithu ndipo Amalawi asala chikhulupiriro chifukwa choti nkale tili ku Bagamoyo sikofera koma tikungodutsako ndipo tsiku lina tikafika ku Kenani. Ndipo nthawi yomaliza akunena kuti IMCP sanaberepo chisankho, a DPP ndi amene ababaza chisankho. Ndi panopo asanene kuti chipani cha MCP ndi chimene chimabaza chisankho chifukwa choti MCP ndi imene imagwira anthu pa chisankho koma achakwera ndi MCP sanambe aberapo chisankho. Ndite ndikhale limodzi pano Manyasa Voice Box kuti timve kuti Akeni Msonda akuti bwanji modo yawo lero pa 13 May 2024. Mwadzuka comrades, mwadzuka the MCP family, mwadzuka Tambala family. Ine ndadzuka lero ndingopanga viyeni chifukwa zowerengazi nthawi zina ena makhala ali pa chiwongolero ali bize, ena makhala agwira ntchito zina ndi viyeni makhala ngati kuti imagwira ku ntchito bwino chifukwa kuti aliyense amatha kuimvesera mmene iyeyo angaimvere pa nthawi imene iyeyo ali free. Nangoti ndipange comment. Dzulo kunali msonkhano ku mjamba wa anzathu awa achipani cha DPP, msonkhano wabwino ndithu. Anthu anabwera ndithu monga mmene anthu amabwerera ku msonkhano wina uliwonse. Panopo kupanga msonkhano aliyense abwera, olo munthu woti alibe nkhani yoti akambe kungoti Msonda kupanga msonkhano pamasintha pakakhoma chifukwa ena amene abwera ku msonkhanoko amakhala ndi chidwi kuti aone kuti Msonda alipo. Sitimamva kuti koda Msonda sitimamva kuti amwalira amene, timamva kuti Msonda sakuyenda akudwala. Ndi akapanga msonkhano kumasintha anthu atuluka apitako ndithu. Ena amangoti tikaona Msonda pano akuoneka bwanji, ena amakhala kuti alibe zochita akusowa entertainment. Nanji masiku ano Malawi muno kuti entertainment ndi mpira kapena ndi music show, komanso msonkhano wa chipani ndi part ya entertainment. So kuchuluka kwa anthu sikumaonesa kuti usewu ndi ako ayi. Kuchuluka kwa anthu sikutanthauza kuti usewu zakuvoterani ayi. Komano strength ya chipani, ma structures za chipani pa ground, grassroots ali bwanji. Nditha kunena pano usati chifukwa kuti ndili panopo ku MCP koma ndakhala ndikunena zimene zozo even ndili ku Igupto kucha. Ndisana join nawo ulendo wopita ku Kenani umene mwasoka chifukwa zochitika mdziko lapansi, kusintha kwa nyengo, matenda, economic crash down limene lakhuza dziko lonse lapansi. Ulendo wathu wa ku Kenani tikuzera ku Bagamoyo, koma ku Bagamoyo si kumene tikupita ndikongodusa
monga amene anali ana a Israeli kuti adadzera mu chipululu anakumana ndi nyanja yofira, mbali naye amakumana ndi phiri, mbali naye kunali desert chipululu, kumbuyo kwawo kumabwera ankhondo a Farao, koma amayendabe chifukwa iwo amadziwa kumene akupita ndipo amakonda kulimbikitsana kuti muchipululu simufera koma mungodusa. Fenso mawu anga achilimbikiso kukena ndikupita ndithu ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera, tikafika ndithu, koma tisadakafika kukumeneko tikumana ndi manamundu osiyanasiyana amene tikukumana nawo pa zifukwa zosiyanasiyana, kusintha kwa nyengo, azina covidiwa, nkhondo za ku Ukraine, Russia, nkhondo za ku Israeli, zimpwirikiti zosiyanasiyana zimene zakhuza dziko lonse lapansi. Zimenezo zoti sitingazipewe, ndiponso kuti sikuti zimabwera ndi president ayi, those pa chizungu timati natural calamities and natural disasters, zimene zimatipangisa kuti ulendo wopita ku Kanani tikazere ku Bagamoyo, koma ku Bagamoyo sikofera yayi, tikudusa basi. Tikafika ndi Ochakwera ku dziko la lonjezano la mkaka ndi uchi, Malawi watsopano, mmene tagwirana manjamu, tikafika ndithu ndibwereze tazera ulendo ku Bagamoyo monga mmene ana Israeli adazerera kuti ulendo wa 40 days anayenda 40 years, chifukwa kudasinthidwa ulendo. Anazera ku mapiri, anazera ku desert, ku zipululu, anazera mnyanja, kumbuyo kumabwera adani, zonse zinapangisa kuti ulendo ukhala ovuta, koma thero ake adakafikabe basi ku dziko la malonjezano. Statement imene ineyo akuyikokakoka a media imene ikukhala ngati news bulletin ya msonkhano wa ku Njamba, akuti oyankhula kumeneko amene kuti president Achakwera alole zipani zina zosusa kuti zipange msonkhano, zizipangisa msonkhano. Ndene nangoti njengunje yayi, Ochakwera chikhalire ne pampando adali sapo wachipani kupanga msonkhano. Ngati pali tu nthawi imene Malawi muno muli ufulu weniweni olemekezeka ndi ulamuliro wa Ochakwera. Ngati panopo Malawi muno muli ufulu weniweni, ife takhala mundale zaka zambiri enafe, ngati pali ufulu weniweni umene anthu akunjoya, kaya tulankhani, amabizinesi, azipani, amabungwe, amipingo, ndi ulamuliro tu wa Ochakwera wa MCP. Ndizodabwisa kuti wina atha kunena kwauza anthu kuti Achakwera alole anthu azipanga msonkhano. Achakwera adali sapo munthu upanga msonkhano. Ngati Achakwera amalola olo anthu amisala kuti azatukana, nkunjikana, nkuatukana, nkuanyuza Achakwera iwali phe. Ochakwera tusu sobwezera zinthu ayi. Ngati pali chipani choti sichikupanga misonkhano, vuto ndiwo asanamizira Achakwera kuti sakulola anthu kupanga misonkhano, ndi atsegule kuti azilola anthu ayi. Achakwera sadatsekepo. Koma chimene ndaona ine chokuti munthu ukakhala wakuba umagazeta aliyense ndi wakuba, munthu ukakhala womana umagazeta aliyense ndi womana, munthu ukakhala woyipa mtima umagazeta aliyense ndi woyipa mtima, munthu ukakhala wopanda chikondi umagazeta aliyense alibe chikondi. Ndi umayankhula kupanga lifa kwa iwe. Chifukwa tinene zoona nthawi ya DPP tu misonkhano tu anthu tu amamenyedwa atu ku misonkhano. Anthu misonkhano imasokonekera, azibusa amamenyedwa, okauka DPP amamenyana. Ndifika chimenechi mkona naoganiza kuti mmene timapangira FM chokulesa anthu misonkhano, kutuma anthu makadeti ukamenya anthu ku misonkhano, kukasokoneza misonkhano, kumenya azibusa, kumenya ma civil society organizations, kulesa anthu kupanga misonkhano. Mwina naonso anzathu apanga zimenezo ndeti apemphe yayi. Pemphero labwera nthawi lakuika. Akupempha chinthu chimene palibe. Supempha chinthu chimene palibe yayi. Chimene chikupemphedwacho chokuti Achakwera atsegule alole zipani zina zizipanga misonkhano. Ayi. Pemphero lakuika. Ochakwera sanalesepo munthu, sanalesepo chipani,
sanalesepo bungwe kupanga misonkhano imachitika. Ndiye ngati enawo amalesa anthu kupanga misonkhano, ayi siboma lochakwera. Komanso pali statement inaso imene yanenedwa akuti yayi osabera zisankho amene akukonzekera kuti abere zisankho yayi akututa anthu wali miliyoni chokera kwakuti. Ayi MCP tusinaberepo zisankho, if anything timabera zisankho 25 DPP ndiye mwasoka tinagwidwa 2019 chifukwa DPP tulitangoyinapo chisankho chimodzi, chisankho cha malemu a Profesa Bingu Mutharika ndimene DPP anawina, koma DPP chambireni sichinawinepo chisankho yayi chimabera. Ine ndikukuuza nine ndikudziwa chimene tikunena, DPP sinawinepo chisankho imabera. Kupangidwa kwa chipani kunali kokuba, idawina ndi chipani cha UDF mbiri imene isamachoke pakamwa pa Malawi, koma DPP inapangidwa mkati mwa chipani cha UDF. Chipani chisankho cha 2004 MCP inaberedwa kuna chimpwirikiti kwa basi Malawi mnoso mdasokonekera koma ubwino wa chair anatha kulumikizisa anthu mvuto ndikuti 2019 ndi chisankho chimene chinali cha free, fair and credible chimene Bingu adawina. 2014 DPP inabera chisankho, inabera Joseph Banda chisankho, DPP sinawine, inabera chisankho. Ine ndikunena mumve amene amaziwa kuipa kwa matenda ndi amene amadwazika matendawo. Ine ndimadwazika matenda ampp anabera chisankho app nkona analumbisana pakati pa usiku, malumbisana kulengeza chisankho tuwina wawina pakati pa usiku chifukwa maopa kuti kubata ba kumwina atibwira ndete tifumire tete ubisane sanga sanga tete lengeze sanga sanga chifukwa papa amene taberamu atibwira. 2014 Joseph Banda anabera chisankho. 2019 MCP so inabera chisankho mwensi inatopa kuti mwatibera kwambiri pakwana ndeti adagwidwa akubawo anagwidwa ndikupanga so chisankho chachibwereza 2020 chimene anawina ochakwera cha clean and fair. Ndio wakhaobera zisankho magezo atalisa amabera zisankho. Ayi MCP sinaberepo chisankho chambireni. MCP ndiye imagwira akubayo oba chisankho imagwira ndi MCP ndimene imagwira akubayo. So kumene kuti yayi ena kukonzekera kubera chisankho ayi ngati inu mabera chisankho inu ngati mabera zisankho musaganize kuti aliyense amabera zisankho ayi. So ma statement awiri awanda ngona kuti amene analemba statement ya msonkhano wa kunjamba sana athandize achukulire as usual akuapanga misilidi akuanamiza chifukwa ochakwera solesa zipani kupanga misonkhano. Nthawi imene ochakwera alibe, achakwera nthawi imene ali nayo ndiopanga zitukuko ikuonesesa kuti muno wa Malawi tikhali bwino, mavuto azachuma tithane nawo, matenda wathane nawo. Imene ndi mission ya ochakwera misewu ipezeke, alibe nthawi yotazikangana ndi anthu chifukwa cha ndale. Ayi ochakwera zimene zalibe, alibe so nthawi ochakwera kuti akonze kubera mayeso. Ayi if anything ochakwera ndi MCP akukonzeka kuti wina akazabanso azagwidwanso chifukwa pano zobera mayeso zatha. Ku MCP kuli ma expert ogwira anthu oba zisankho, anthu ogwira amene amabera zisankho. Chipani chimagwira anthu obera zisankho ndi MCP. Ndenga tamene kuti ayi ena unkonzekera kubera zisankho amwina amene ena usati MCP. MCP imagwira akuba obera zisankho, MCP imagwira. That ningoperekapo ndemanga ziwiri zimene chifani zimene zikuoneka kuti azitenga media ngati news bulletin ya lero kuti yayi akuapempha ochakwera olole zipani zizipanga zisankho. Ochakwera salesa chipani kupanga zisankho. Yayi achenjere tikumva kuti MCP kufuna kubera zisankho. Ayi inu ngati mumabera zisankho mbuyo monsemo ida kugwirani ndi MCP yo. MCP sibera zisankho. If anything MCP imagwira okuba zisankho. Mukhale ndi tsiku labwino, the blues the tambala. Mukhale ndi tsiku labwino.
ana ochakwera, the MCP family, komanso mukhale ndi tsiku labwino nonse azipani zina, the blues, chipani cha blue, chipani cha orange, chipani chofira, mene tikunena tu PP, tikunena UTM, mukhalenso chipani inunso the blues ena anzathu afodi, mukhale ndi tsiku labwino. Kristu anakupenda sana. Shalom and Emmanuel.